kalman nagluwasa jay balay mi anak nuan ragsak adak ditoy ita isabalya daga tapnon ragpatek may isang harapan di panagkunak amin nasaya ngem kasingin niragsa isurigat ngem nupay kasta an anusap tapnon maited ko ililiwen da biag ti abroad nagpaiduma numaminsan nagarubos ti lupa ituran ti iliw ituran ti rigat gapot panagayat timba ti pamilya mulang mabaling jak kuman kaya ti paadipen udnuan narigat ngimawan mabalin ko agib turat agsadagak ti Diyos amok tulungan nak biag ti abroad nagpaiduma numaminsan agarubos ti lulwa ituran ti iliw ituran ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya biag ti abroad nagpaiduma numaminsan nagarubos ti lulwa iturak ti iliw iturak ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya biag ti abroad nagpaiduma numaminsan nagarubos ti lulwa ituran ti iliw ituran ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya iturak ti iliw iturak ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya kapot panagayat timba ti pamilya kapot panagayat ko timba ti pamilya